ole nagu lepad Riinu pärast küll. Igaüks enda kohta üks täpike. Kuidas vähem? Nii, teen kõigile ettepaneku teha üks tükk, päriselt ka. Ai, jaa, kõigel portel on põlved lubavad need teemad. Ilma naljata. See on umbes nii, nagu ikka on pidudel, et see, et sul oleks lõbus, on ainult su enda asi. Et, ja antud juhul lõbust on asi kaugel. Meil on vaja vaadata, et külmast ei, siniseks ei külmuks. Seega sooja tegemine on iga ühe enda asi. Kulge, täitsa lõpp. Ma pean ütlema, et välisel maatlusel on siin praegu täna rohkem rahvast kui viimasel rohkrummeril. Palju õnne kõigile, et olete ise nii vahvad. Ma annan teile käega näkku. Peal on avatud meil KOVI! Jaa, võib küll tunduda, et see on modelli agentuur. Aga see on lisaks sellele kõigele on meil ka sooja joogi pump. Ja seal võib, aga ei pruugi keegi teid küsida. Küsite raha ka või? Võtsin, jube hea, alati siis kui keegi tuleb, et juhtida juga, nagu on näiteks nagu mina täna, siis on hea, kui on selged instruktsioonid. Küsimusele, kas raha küsitakse, vastati oleneb. Nii et näo järgi, siis küsitakse, kui teil raha üle on. Mä saavu? Joo.
sõbrad , kell on täpselt 11:05 ja see kellaaeg iseenesest ei tähenda absoluutselt mitte midagi . et registreerime raamatu meil siin üks . aga 11:05 on siis teadmine kellaaeg . tutvustada seda , kes siin kisab enne kui keegi tuleb . tere , mina olen Aarne , mina olen suur Kose valla külade fänn  kindlasti kuskil mingi ajakavaga visatakse võib-olla välja . mingi vaim on valmis kolukad või ? alati valmis . võidame onju . ma isegi ei tea , milleks peab valmis olema . aga paneb onju , mitte midagi . eriti see info , et küll te olete ilusad , targad ja osavad ja nunnud , et te tulite kohale . see on kõik see olulisem  et ei nõua mingit pingutust , kodus diivani peal kõhu sügamine ja noh , ütleme nurisemine , et miks seda lund nüüd , kas nii vähe või nii palju on . aga igal juhul , et nuriseda . Teie , ma saan aru , pole mingid nurisejad , vaid tulete kohale ja ei karda midagi . ühe korra siis käime korraks detailid läbi  et kui te peaksite kogemata võitma selle kogu selle päeva , siis palun ärge kõiki inimesi musitage . et proovige saata õhusuudlusi 2 meetri kauguselt . teine väga oluline asi , kellel on vaja minna pissile . mina olen nagu puha , ma tahan pissin 1 korra kuus , aga kõigil ei ole seda õnne . seega selles majas seal on üks väikene sildik ukse peal , WC , kui te saate , ärge kõik korraga minge . ja kui te lähete WC-sse pooleteiseks tunniks sooja ja olete seal niimoodi põrandasoojendusel on siiruni maas ja mõnulete üksinda , siis teadke , et kui te välja tulete , hakkab judo . võistluste kulg on meil kerget libise graafikuga . enne kui kõik on siia oma täpid pannud , alapauku vist ei tule . nii et tulge tehke tipid täpid . ei praegu tuli ju , võistlus , see meil on 2 näitaja . kellel veel hakkab külm , meil on sinna ära läinud , siis me näeme . sinna vetsani ja tagasi . kuule , soojendusjooks . aga ise alustate , ise lõpetate . ja meie DJ on selline , põhjamaine ja ütleme ikkagi kokkuhoidlik , et tema paile ei kuluta niisama naljaga . aga kui nüüd jumal annab , siis äkki ta paneb ikkagi mingi musooni sealt peale ja kõik saavad hakata tegema hommikul . tähelepanu kontroll , te olete väga tragid , kõik said 1 punkti , aga arvestatakse ütleme niimoodi liikluse lahutamisega , et läheb 0 tagasi , aga te olete väga tublid , midagi on juba käes ja kotis .
vaatame, mis siin kohvikus on. Kohvikus on hetkel tühi laud ja kohvikruusid, aga arsti saab muusikat ja head kohvi ja... Kirja korraks? Jah. Muusikasoovitusi. Noh, siukest lõbusat talvekat. Kõik saaks kohe soojaks võimelda ennast. Kärpillid. Oh, hästi. Ja teised teo järgi. Vaata, vaata. Teete stuudio.
kuule. Kallid sõbrad, Ellen Niit ei saanud täna tulla, aga Ellen sai tulla. Ja nüüd palun DJ lõika kääridega juhtmed läbi, meil on vaja täielikku vaikust. Näete, on ikkagi raske töö inimesel. Kogu aeg elati sellas, et pane mussi ja nüüd on, ole kus. Nii. Annan sõna Ellenile, palun kuulake teda kahe kõrvaga. On siis niimoodi, et palju see kell on, kuule, Reigo, oskad sa? 16. On jah täpselt, 11, 16. Mul on kell käe peal. Meil on 11, 17. Võistlus algab siis, õigemini võistlus algab. Kuule ikkagi tätista siia. Ei, ma kardan. Ta kardas mulle. No, ei, ma siis ei karda. Võistlus algab nende kenade suuskadega seal. Kaks paari kenasi. Eurostandardile mitte vastu, vaid suuski. Tiimi töö, jalad sisse ja läheb soelumiseks. Ümber torbiku, tagasi. Korra küsin veel organisatoorses mõttes, et üks tiim korraga või kaks? Kaks tiimi korraga, aja peale. Aja peale, võistlused praktiliselt siin on aja peale. Ei ole jälitussõitu midagi ausalt. Jälitussõitu ei ole, isegi teate võistlus on tegelikult aja peale. Mis tuleb pärast seda? Iga meeskond valib siis neli liiget. Kellel on neli, siis lähevad kõik peale, kellel on kuus, siis peate valiku tegema. Kas seal on vahet ka, kas naised mehed või? Igas tiimis võistlema peab vähemalt üks naine. Et ei ole see, et paneme oma neli suurt kappi suuskadele ja hakkame minema. Ei hakka minema. Oda, ma korraks tilgin ka. Palju tõurad, kui paljud neist kõikidest kuulsid praegu kõik asja. Ma käin korraks üle. Ellen ütleb, tema on nutikas, tema teab kõike, ütleb. Ja siis mina kuulen ja siis lihtsalt nagu papagoi kordan, et toimub suusavõistlus. Kaks tiimi saab korraga mütördada. Tiimis peab olema vähemalt üks mees. Sest me oleme ikkagi sellises riigis, kus ikkagi naised möllavad ja jumal tänatud. Nii, aga see toimub aja peale. Et ärge kukkugi siin jälitama oma uhkete välismaa suuskadega neid kohe. Et on kaks tiimi korraga, midagi teha põle. Ja oli veel midagi. Kukku veab, vähemalt ühe korra. Aga võtame ühe, kõik saavad. Esimene start on 11.30. Kas proovida võib? Ma kuulen rahva seast. Ja kuna meil on siin põhimõtteliselt mingi tabel loodud, siis me võtame lihtsalt siit järjest, nii nagu meil nimed tulevad. Et esimesena lähevad võistlust tulla siis Vardja ja Kose Uuemaisa. Ehk siis tiimid Must ja Valge on esimesed. Ja kõik teised, palun, lamage kogu see aeg, kui kaks tiimi võistlevad, lamage näoli lumes. Ei tohi vaadata ja õppida trikke. Vasta ütleb kõvasti. Samal ajal. Proovida ei saa. Proovida ei tohi. Kallid sõbrad, huumori huvidest proovida suuski ei saa ja ei tohi. Ja samal ajal, kui nad ikkagi proovivad, mis siis saab? Mitte midagi ei saa. Sanktsioone pole. Meil on siiski sõbralik sport. Ja otseülekanne jätkub 11.30, kui algab suuskadel võistlus.